E schéine gudden Owend. Ech freeë mech Iech hei an der fënnefter Emissioun vun der Antenn Gemeng Habscht begréissen ze dierfen. Eng Erënnerungstafel fir déi legendär Atert Linn gouf zu Äischen hirer Bestëmmung iwwerginn. Hei do, do ëmmer, do stinn ech iergendwou. An do sinn déi zwéi Leit, déi hei uewen an der Steekhaul geschafft hunn. Do sinn ëmmer zwéi aler Hären erof an deen ee konnt gutt Piano spillen. Awer si hunn Steng geklappt an der Steekhaul. Firwat? Ah jo, dat wäert den de Marcy gewiescht sinn, de Päif, de Päife-Marcy, wéi se e genannt hunn. Jo, jo, dat ka sinn. Ech mat der Päif am Mond. Jo. Mä ech war bis zum Schluss hei. Ah, do ass eng Foto vun dem leschten Zuch. Bon, dat war dann den 23. dat do, wou déi Foto gemeet ginn ass. Neen, dat do muss. Dat do ass zu Näerden opgehaangen ginn. Do ass de Maschinist. Dat ass den Tinnes Ley, jo. Dat war déi lescht Faart. Ass deemools op zu Näerden opgehaange ginn, fir erëm zréck op Péiteng ze fueren. Dat ass och e bëssen, do ass iwwer den Tunnel dann och e bëssen nach dobäi. De Panneau ass jo ganz fir d'Uertschaft am Fong geholl. Dat ass individualiséiert op d'Uertschaft. Jo, jo, genau. Do sinn e puer Saachen, déi dann ebe global sinn, wéi d'Fahrpläng vun der Streck, mee awer hei ass iwwer den Tunnel, hei ass nëmmen iwwer d'Gare vun Äischen. Voilà. Do steet de Kiefer Schnick nach. E grousse Merci un d'Frënn hei vun der Atert. Lynn, den Här Stoffel an den Här Klein hei, deen deen Text gemaach huet vun deem flotte Panneau. Ech mengen, dat ass wierklech e flotte Souvenir, dee mer do opgestallt hunn. Ech hu mer nach eng Kéier déi Datumen esou e bëssen erausgesicht, mee keng Angscht, ech maachen lech elo hei keng Geschichtsvirlesung, mee awer e puer Wierder. Déi Atert-Linn huet ons awer eigentlech am Land bal 100 Joer Begleet vun 1873 bis 1969, wou se stëllgeleet gouf. Deen éischten Deel war jo vu Péiteng bis op Stengefort. Mir koumen e bësselche méi spéit drun, deen Deel Stengefort bis op Ettelbréck do erobber gouf 1880 a Betrib geholl. Dat heescht, mir woren hei eigentlech concernéiert vun där Atertlinn no direkt vun 1880 bis 1969, wou se definitiv stëllgeluet gouf, ech mengen 1967 huet et opgehale mam Persouneverkéier an 1969 dunn definitiv mat de Gidder a kuerz dono ass dann och, sinn d'Schinnen erausgerappt ginn. Voilà. A wann een e bësse kuckt, wéi dat da mat der Atertlinn eigentlech lassgaangen ass, 1873, dat war esou d'Zäit, wou d'Land ugefaangen huet sech ze industrialiséieren, wou d'Schmelzen am Süde komm sinn an déi Atertlinn huet am Fong och bäigedroen, dass mir hei aus deem Eck, wou mer e bëssen awer ofgeschlosse waren, aus där Isoléierung erauskomm sinn am gewëssene Sënn. An et wor d'Geleegenheet och fir d'Leit hei op d'Schmelzen an de Süde schaffen ze goen, wat Wichteg war fir de Süden, wëll en awer do seng Aarbechtskräfte fonnt huet, a wat natierlech wichteg war och fir d'Leit hei, wëll se Aarbechtsplaze fonnt hunn, well dat waren hei arem ländlech Géigenden. Do muss ee wëssen, do huet d'Land nach guer net laang bestanen, Onofhängegkeet 1839, do war d'Land also dann net al, ee Bauereland, een Agrarland, mee soss net vill hei ze radetten an der Géigend. An dofir huet déi Atertlinn ons awer gehollef, aus der Isolatioun erauszekommen an Aarbechtsplazen ze Erreechen. A wann een e bëssen an der Geschicht kuckt, ass et och déi Zäit, wou sech déi lokal Veräiner gegrënnt hunn. Ons eelste Veräiner, déi sinn och esou 1880, 1890 sinn déi Veräiner komm. Dat ass och een Zeechen, datt d'Leit e bësselche Fräizäit emol haten an e bëssen och Geld an sech net méi futti geschafft hu vu moies bis owes op de Felder, mee och e bësse vun deem Revenu, deen an der Minett entstanen ass, virun allem op de Schmelzen, och Hei konnten dervu profitéieren. Dofir muss een eigentlech dat als e wichtegt Element an der Entwécklung hei vun onser Géigend ugesinn, déi Atertlinn. Dee flotte Panneau do uewen anzeweien, deen, ech menge mat der Gemeng Habscht zesummen opgestallt ginn ass. Mer hunn eng gutt Zäitchen elo dru geschafft gehat, fir deen dohinner ze kréien. Ech mengen, den Här Klein, deen huet eis déi Informatiounen alleguer zesummegesicht. A mam Studio 3, deem mer och hei Merci soe fir déi flott Aarbecht, déi se gemeet hunn, hu mer dunn dee Panneau kreéiert. Den Här Klein ass oft dohinner gefuer, fir dat dann esou ze kréien, wéi et dann elo ausgesinn huet. An ech mengen, et ass gelongen. Et passt och an dee Kader, wou mer amgaange sinn ze maachen. Der wësst, dat mer vläicht vun der Grënnung un ugefaangen hunn op der Atertlinn, op deenen ale Gebaier, déi ale Garen, déi nach stungen, fir do Placken unzebréngen, fir ze erënneren un d'Atertlinn. Mer sinn elo praktesch duerch. Et sinn nach just zwou Plazen, wou mer nach keng Placken hänken hunn. Mee mir sinn elo driwwer dohinner iwwergaangen, fir elo Panneauen opzestellen, fir méi informativ de Leit kënnen ze erklären, wat d'Atertlinn war, wat se fir d'Regioun bedeit huet, fir déi eenzel Lokalitéiten. An ech mengen, dat ass dat, wat mer musse propagéieren, fir dat, déi Erënnerung un d'Streck oprechtzeerhalen. Der wësst vläit zousätzlech, dat hei zu Äischen immens flott Saachen aménagéiert sinn. De Waasserkran do uewen, déi Plaz, wou déi al Gare stoung, ass super flott ginn. An dat ass een Deel vun där ganzer Streck, wat de Patrimoine u sech duerstellt. Ech mengen, et sinn nach e ganze Koup Gebaier, déi awer nach existéieren, ënner anerem d'Kënzeger Gare vun der neier Gemeng Käerjeng, wou och elo erëm en neie Wiert dran ass, wou mär als Atert-Frënn dozou bäigedroen hu fir de Bannentaménagement ze maachen an doduercher dann och déi Gare de Look als Eisebunnsgebai, awer och selwer schonn en Eisebunnsgebai och nach ass an wat och flott ass. Dann hu mer net wéi méi spéit wéi den 9 Mee mat der Gemeng Näerden en Eisebunnsmusée, deen éischten offiziellen Eisebunnsmusée, wann een elo net de Fond-de-Gras mat a Betruecht hëlt, deen hei am Land existéiert a wou mer an der aler Gare vun Näerden um Rez-de-chaussée eng Aufsicht, eng Guichet, e Wartesall mat Mannequinen, mat Dokumenter amenagéiere konnten, wat och zum weideren dozou bäidréit, dat d'Erënnerung un d'Streck kann oprechterhale ginn. Ier et zur leschter offizieller Faart vun der Atert Linn koum 1967, huet den Här Albert Hary se mat der Kamera begleet. D'Antenn Gemeng Habscht seet dem CNA an domadder der Madamm Richard an der Madamm Conter villmools Merci fir d'Bereetstelle vun dësem historeschen Dokument. 80 Joer laang huet d'Linn 2, och nach Atertlinn genannt, bestanen. Si gouf de 24 September 1967 ofgeschaaft. Ier d'Linn zougemaach gouf, ass den Här Albert Hary den Trajet vun 52 Kilometer vu Péiteng op Ettelbréck nach eng Kéier mat der Kamera op der Lokomotiv matgefuer. Den Zuch 2419 geet um 7 Auer zu Péiteng fort. Hie passéiert 44 Statiounen ier en d'Endstatioun Ettelbréck erreecht. Déi éischt Gare direkt hanner Péiteng ass Uewerkäerjeng. Wann den Zuch aus Uewerkäerjeng eraus ass, gëtt zu Kënzeg d'Barrière erofgelooss. D'Lann. déi een hei am Hannergrond gesäit, ass déi eelsten am Land a steet ënner Naturschutz. Op der Gare ass nach eng Inscriptioun aus dem Krich z'erkennen. Vun Kënzeg aus geet et da virun op Hoen. Zu Hoen kritt een eng Korrespondenz fir Kléngbetten a Lëtzebuerg. Dës Barrière zu Stengefort war e Problem. Si huet d'Strooss Lëtzebuerg-Arel gespaart an oft hullen 50 bis 60 Autoe virdrun ze waarden, bis den Zuch laanscht war. Zu Äischen kräizen sech zwee Zich. Fir dass déi zwee laanschtenee kommen, muss den Zuchführer vum 24 19 deem aneren Zuch säin Trajet liicht ëmleeën. Den Tunnel tëschent Äischen an Huewel huet eng Längt vu ronn 800 Meter an ass domat dee längsten Tunnel an eisem Land. Zu Näerden gëtt d'Gepäck aus dem Zuch an den Autobus ëmgelueden, deen da weider op Maartel fiert. Déi nächst Statioune si Räichel, Useldeng a Béiwen. Vu Biissen aus geet d'Rees weider op d'Gare Colmar-Usine. Schieren ass déi lescht Gare virun der Endstatioun Ettelbréck. Zu Ettelbréck kafen d'Leit Billjeeën fir d'Korrespondenzen op Ëlwen, Iechternach, Veianen a Lëtzebuerg. Domat ass d'Faart iwwer d'Atert eriwwer. Haut ass déi fréier Zuchlinn 2 op der Streck Lénger-Colmer an eng Vëlospist ëmfonctionnéiert ginn. E Reportage vum Nationalfeierdag aus der Gemeng Habscht an e puer Impressioune vun dem dësjärege Schoulfest maachen den Ofschloss vun dëser Emissioun. Onst Land besteet elo zënter 175 Joer, zënter senger Onofhängegkeet am Joer 1839. 175 Joer! Bei senger Grénnung hunn déi wéinegst dem Ländche vill Zukunftschancë ginn. Ze kleng, ze arem, ze ënnerentwéckelt fir kënnen ze bestoen, hu se gemengt. D'Pessimiste vun deemools hu si awer giert, wéi mer alleguer wëssen. Sécher, d'Ufanksjore wore schwéier. Aus der Aarmut eraus si vill Lëtzebuerger ausgewandert, an Amerika, a Brasilien. Dunn awer goung et gläich besser. Fir d'éischt de Stol, vun den 1870 er Joren un, an dono d'Banken. Si hunn aus onsem aarmen Agrarland ee vun deene räichste Länner an der Welt gemaach. Mir liewen haut, déi allermeescht op jidde Fall, gutt zu Lëtzebuerg. Déi meescht vun ons, géing ech och soen, besser wéi den Duerchschnëttsbierger an onsen Nopeschlänner. Och wann, wéi et esou schéin heescht, Geld eleng net glécklech mécht. Mir kënnen haut stolz sinn op onst Land. Mir brauchen ons net ze verstoppe vis-à-vis vun onse groussen Noperen. Dir Dammen an Dir Hären, ee Land ass awer net nëmme Geographie, ass net nëmme Grenzen op enger Kaart, beileiwe net. Ee Land, dat ass virun allem seng Leit. D'Leit sinn et, déi d'Land ausmaachen. D'Aart a Weis, wéi d'Leit zesummeliewen a wéi ons Gesellschaft funktionéiert, dat soziaalt Zesummeliewen also. Ons Veräiner am Sport, an der Kultur, am soziale Beräich. Ons Gewerkschaften, och ons politesch Parteien, och all si maachen zesumme Lëtzebuerg aus. An dofir, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn, feiere mer haut näischt Abstraktes eigentlech, mee mir feiere méi prezis a méi fundéiert ons Aart a Weis an dësem Land zesummen ze liewen. Mir feieren dat, wat et eigentlech mécht, dass aus onsem Land ons Heemecht ginn ass. D'Heemecht fir déi, déi hir Wuerzelen hei hunn, d'Stacklëtzebuerger, deenen hir perséinlech a familiär Geschicht sech mat deeër vum Land iwwerlappt. An d'Heemecht fir déi, déi am Laf vun de Jore bei ons komm sinn, déi mat hirer Aarbecht zu der ekonomescher Entwécklung vum Land bäigedroen hunn, déi, déi hir eegen Zukunft elo an déi vun hire Kanner ebenfalls hei bei ons gesinn. Wéi all Joers hu mer dëst Joer och erëm eist Schoulfest hei an der Schoul fir Wëller organiséiert, wou d'Kanner aus der ganzer Grondschoul aus der Gemeng Habscht matgemaach hunn. Dat ass de Précoce, d'Spillschoul an déi Kanner aus der Primärschoul. De Moie ware mer an de Klasse fir d'éischt unzefänken, e puer Minutten hu mer Plakate gemeet an dono sinn d'Kanner a verschidden Ateliere gaang. Si hu gedanzt, si hu Spiller ronderëm de Fussball gemaach an e grousst Futtballsturnéier, si hunn Interklass-Championnat gemeet, wou dunn de Mëtten d'Finalle gespillt gi sinn. Jo, an elo, wéi der gesitt, si vill Leit hei. Lo hate mer um 3 Auer eis Präisiwwerreechung, wou déi verschidde Klassen hire Kaddo kritt hunn. An elo ass eben gemittlech zesumme sinn an den Dag zesummen ausklénge loossen an den Dag genéissen. Extra fir dat Schoulfest hu mer natierlech och en T-Shirt entworf, wou mer e Concours gemaach haten, wou e Kand dann e Bild gemoolt hat fir drop an och eng Schrëft entwéckelt gi war. Ech soen deene Kanner vun dëser Plaz aus nach eng Kéier villmools Merci. Dat war déi fënneft Emissioun vun der Antenn Gemeng Habscht. Mir gesinn eis erëm am Dezember, ënner anerem mat dem dësjärege Jugendcamp vun de Pompjeeën. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.